Dan peksalnak bung 5, Thukham 10. Moses in Israel mi pawl cu a kokhawm i an hnenah, Israel mi pawl, tuihsun i ka lo pekmi dan pawl hi ṭha tein ngai u, zir uhla thlun u. Bawipa kan Pathian in Sinai Tlang ah kanmah thawn thukamnak a tuah. Kan pu le kan pa pawl hnen lawngah hi thukamnak cu a tuah a si lo. Atu hitawk i a nungmi kanmah pawl hnen khalah a tuah a si. Cuih tlangpar i meisa sungin Bawipa cun hmaiton in nan hnenah a ṭong. Cuih meisa cu nan ṭih i tlangpar ah cun nan hung kai ngam lo ruangah Bawipa i thusimmi cu nan hnen i sim dingah Bawipa le nanmah karlak ah ka rak ding. Bawipa in keimah cu Bawipa nan Pathian, sal nan tannak Izipt ram in a lo suahtu ka si. Keimah ser lo pathian dang nan biak lo pei. Van i a ummi asilole leilung par i a ummi asilole leihnuai tidai sung i a ummi pawl i hmuihmel kengin milem nan tuah lo pei. Ziangvek milem hmai khalah bok in biak hlah u, ziangahtile keimah cu Bawipa nan Pathian ka si i thik neimi ka si. Keimah i huatu parah cun an sualnak ruangah anmah le an tesinfa parah san thum san li tiangin hremnak ka thlenter a si. Sikhalsehla keimah i duhtu le ka thu a thluntu pawl parah cun san thawng tampi tiangin a fekmi ka duhdawtnak cu ka langhter a si. Bawipa nan Pathian hmin cu duhdah in nan hmang lo pei. Ka hmin a hmang duhdahtu cu hremnak ka pek hrimhrim ding. Bawipa nan Pathian keimah in thu ka lo pek bantukin Sabbath ni cu ul uhla ka hrangah thianghlimter u. Ni ruk sung hna nan ṭuan pei, sikhalsehla ni sarih ni cu ka hrangah thiantermi le cawlhnak ni a si. Cuih ni ah cun hna nan ṭuan lo pei. Nangmah siseh, na fanau siseh, na sal pawl le na ṭilva pawl siseh, na hnen i a um ramdang mi tla siseh, zohhmanh hna nan ṭuan lo pei. Nangmah na cawlh vekin na sal pawl tla an cawl ve pei. Izipt ram ah sal ah nan rak taang i Bawipa nan Pathian keimah in ka huham le ka cahnak in ka lo run suak cu cing ringring u. Curuangah Sabbath ulh ding i thu ka lo peknak cu a si. Bawipa nan Pathian a simi keimah i thupek bantukin nan nu le nan pa cu upat u, cuticun nan lamzin a tluang ding i ka lo pekmi ram ah reipi nan nung ding. Mi that hlah, ṭangṭawm sualnak tuah hlah, ruk ru hlah. Na minungpi a dik loin sual puh hlah. Midang i nupi na daw lo pei. A inn, a lo, a sal pawl, a caw le a rang le a neihmi hmuahhmuah khal na daw lo pei, a ti. Bawipa in hi dan pawl cu tlangpar i a rak tongkhawmmi Israel misenpi hnenah a pek. Mei sungin le khuadawr dukpi sahzet sung ihsin awring zet in a ṭong i hi dan pawl cu a pek. Cui hnuah a bet cuang nawn lo. Cule hi thukham pawl cu lungpheng pahnih parah a ngan i ka hnenah i pek. Mipi in an ṭih ngaingai. Cun a tlang pumpi in meisa in a tuam i khuathim sungin aw nan theih tikah nan hotu pawl le nan upa pawl cu ka hnenah an ra i Bawipa kan Pathian cun a cahnak le a huham sunglawi in hmuh i meisa sungin a ṭong kha kan thei. Minung hnenah Pathian a ṭong i a ṭong an theih hnu khalah an nung lai thotho ti cu tuihsun lawngah kan thei. Sikhalsehla ziangah so thih ding phang rero cun kan um ding? Khi ṭihnungza meisa in in ur that ding. Bawipa kan Pathian kan hnenah a ṭong sal a si ahcun kan thi rori ding. A nungmi Pathian meisa sungin a ṭong a theitu zotal a nungmi an um dah maw? Curuangah nangmah va feh sal awla Bawipa kan Pathian i a ṭongmi hmuahhmuah cu va ngai aw. Cuih hnuah ra kir awla na hnen i a ṭongmi cu in ra sim aw. Kan ngai ding i kan thlun thluh ding, in ra ti. Cumi cu Bawipa in a theih tikah ka hnenah, Na hnen i an ṭongmi cu ka thei zo i an dik a si. Hiti ringring in an thinlung cu um sehla ka va duh so. Anmah le an tefa pawl cu an lamzin a tluang ringringnak dingah kei cu in ṭih ringring i ka thupekmi hmuahhmuah. thlun ringring hai sehla ka duh a si. Feh awla an riahnak puanthlam ah tlung thluh hai seh. Asinain nang cu ka hnenah hin um awla ka dan le ka thu hmuahhmuah ka lo pe ding. Ka pek dingmi ram sung i an thlun dingah cuih dan pawl cu zirh hai aw, i ti. Curuangah Bawipa nan Pathian i thupekmi hmuahhmuah nan tuah ṭhehnak dingah fimkhur uh. A thupekmi cu pakhatte hmanh thlun loin um hlah uh. Nan luah dingmi ram sung i nan um thei ringringnak dingah Bawipa i thupekmi cu thlun thluh uhla, ziangtinkim ah nan lamzin cu a tluang ding.